Er þið tilbúin? Já. Hvað þyrt hann að gera þarna? Halla, þú ert búin að ná þínu fram. Hann með rafstöðar. Við verðum að klára plan. Nei, sko, núna ertu með athygli heimsins. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Guð minn góður. Stúlka. Það allavega mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Frábært! Þú ert að verða mamma. Það var allt ekki svo flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkit stoppa þig. Okkar sem alltaf hlýnun andrúmslofts og súrnum sjávar eru raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig það er lítil stúlka í Úkraínu. Og þetta þýðir ekki bara það að samningaviðræður við kynverjana eru aftur komnar á fullt. Heldur einnig stefnt á stækkun á ríðu pyntu og strömsu. Sjö sentimetrar og 22 kíló.